My name is Soldier Lucius Banda. My main identity ndine musician, ndine woimba amene ndaimba kwa kanthawi, komanso on a part time I do politics. Patuluka nyimbo zambiri. December iyi, Mulungu akalola, ndikutulusa nyimbo, album yanga ya number 20, and tikamafika chaka cha mawa ndiye kuti kuyerekeza pamene natulusa album yoyamba, ndiye pakhala kuti patha zaka 30. Ndikanthawi ndithu. That's why panova kwambiri kumangothandizana anyamatawa. It was not retiring as such, koma ndimasintha the type of music. Mukayang'anisisa kuchokera pa from album 15, ndinachita concentrate music ya more mature, kuchoka kuma reggae, kuma ma dance music, kulowa no ku nyimbo ngati achina nthawi, nyimbo za slow zimene zimakhala ndi deep meaning. Panopa sikuti ndikamene nditulusa album imene ndikuti yomaliza kuti ndipanga retire, koma ndikusintha style ya performance. Mutha kuona kuti of late ma performances anga akunkana achepa. Ndinasiya ziya zoimba every weekend, so next year I will continue with that, ndizimba for very special occasions. No, Lucius Banda sakusiya. Handing over is like passing it on to the next generation. China chilichonse chimene timapanga Malawi, tiziphunzira kuchita pass to the next generation. Ndikuyamba in terms of muno Malawi, mutha kuvomereza kuti anthu amene apanga business kwambiri, amene timayamikira pa business, ndi anzathu amene ali Amalawi a Asian origins, amene ali achimwenye. Kuti azikwanisa zimene zija, makolo aja akamakula, mu shop muja amamba kuyitanira ku ana aja kuti azathandize nawo. Pa ichi ana aja amakhala ngati knowledge akutani, akuyamba kuyipeza, and zimakhala zabwino, samazavutika kupitiliza. Chimodzimodzinso ine mmene ndikupangira, and Amalawi ambiri tamapanga zimenezozo, zitha kutithandiza. Music akudziwa kale, koma akuyenera kuyamba kupanga practice kuti anthu amuzolowere. Ine ndidakali pomwepo. Sizikanangotheka kuti a John wamba kuimba, then anthu onse ukamuonera alibe, anthu sanakhale naye confidence. Koma pang'ono ndi pang'ono mutha kuona kuti akayimba, anthu akumayamikira kuti ali bwino. Anali choncho last year mmene amayamba, panopa akuchita improve, so nkhani ndiyo ngomuphunzitsa basi. In a way it's a succession plan, because pammawa antanena kuti ano mwanayo akuimba nyimbo zonse bwinobwino, nditha kukhala lero ku nyumba, iye apite ku show, anthu akasangalala chimodzimodzi. John walembapo nyimbo zingapo, koma chimene tikupanga, tikumuchita build kaye kuti mantha onse athe. Process yokhala musician, anthu ambiri mmayilakwitsa. Chimene anthu ambiri amayilakwitsira, mufunse onse amene ndinagwira nawo ntchito, amene ndinathandiza kuti achite breakthrough. Achina Mlaka Maliro atha kukuwuzani kuti anakhala mwina kunyumba kwanga kuja 2 years. Sikuti samatha kuyimba, amatha kuyimba, koma mu music, kuti munthu akhale famous for a long time, choyamba timayamba kuphunzitsana discipline. That's why muzayang'ane kuti oyimba amene tinachitabe train ku Zembani, akakhala kuti achita misbehave, imachita kukhala news, but usually amakhala anthu aja kuti they are well behaved. Some of them have succeeded. I'm proud of people like Billy Kaunda amene we worked together. He was a musician already, koma he worked with Zembani to break through. Kwamutha kuona kuti is a role model of a father amene waphunzitsa ana ake bwino kwambiri sukulu, ndi munthu wolemekezeka. He's been an MP, ndi munthu wa reputation ya very high. Mulaka Maliro, he may have weaknesses here and there, but the larger part is up there. People like Kosiwalo, people like Wendy Harawa, anthu amene tagwira nawo ntchito, timachita impart knowledge imene kwina kuli kosakapita samalephera. Chimene tikulephera kukwaniritsa ndi kukhala tokha superpower, kuti chamba chathu kuchita breakthrough, anthu nkumachithamangira dziko lonse lapansi. Pakuti vuta tikulimbanabe ndi kuimba mwina mapiano, kuimba mwina Nigerian stuff, afropop, koma kuti tichite breakthrough ndi kachamba kathu zikutivuta. Koma so far support tikulandira, Amalawi akutichita support, izozo ndizosachita kunena ndithu. Ine ndingofuna ndalimbikitse achinyamata amene akuimba masiku ano kuti asalekere maloto awo potchuka m'Malawi muno. Potchuka m'Malawi muno ife tinathana napo, tinatchuka m'Malawi yonse, tinamaliza. Timatha kunyamuka ku Nsanje, titha kunyamuka pano pita ku Chitipa, kumayenda pasi choncho. Mwana wa zaka 6 amene zina la bambo ake samaliziwa atha kunena Lucius Banda. Tinathana nayo Malawi, ndiye palibenso amene angathane nayenso Malawi kuposera apopo. Anawo alimbaneno ndi international. Sipake ndikusangalala ndi zimene wapanga Lulu, chifukwa move ngati iyi ndi imene itamtengereno ku international. That's why ineyo ndinavomera kuti ndibwera, ndizayimba ndi bandi yanga yonse kunchita support Lulu, and we are not coming in business terms, we are coming just to support. Pang'ono ndi pang'ono zikusintha. Ineyo launch yanga ya album ya number 20 ikhala pa 3 December. Chimene ndikufuna kuyesera nkutenga cream ya ma local artist, nkuyipasa treatment ya international, nkuyilengezera Dasija ngati international. Pamene pati ayesa Amalawi, zikakanika apo ndiye tizavomereza kuti Amalawi samachita support local. Komabe so far, tinene chilungamo, ngati mtundu wa Malawi tikuyenera kuphunzira kuchosa element ya jealous, chifukwa Amalawi pachina chilichonse timakhala ndi ka element ka jealous. Papa pang'ono ndi pang'ono ndili sure kuti anthu tikutukuka, tikuyamba kuphunzira kuyitana support. The Love and Hate ndi album imene ili yachi 20, probably my last album, kuganiza kuti ma album 20 akwana, kwina kuti zingocheza. Music sumachita retire, music is like sports, ngati hobby. Ngati ukapanga retire kuyenda ndiye kuti basi. Komano I think I have been very commercial for the past 30 years, so kwinaku ndipanga zanthu.